3. Bismillah. Poin guys. Bismillah. Poin guys. So guys, poin sementara hanya 2 guys. Udah ada poin guys. Oke guys, lanjut. Poinnya kita sudah dapat 2. Oke. Tuh guys, spotnya guys di depan. Oke guys, lanjut. Poin guys. Poin ketiga guys. Masih lengket di atas tuh guys. Masih bergantung dia. Masih menyangkut di atas tuh guys poinnya. Tuh guys poinnya guys, masih nyangkut di atas. Kita lanjut ambil dulu guys. Guys, masih nyangkut di atas guys. Kita goyang dulu guys. Tuh guys. Tuh guys. Itu poinnya guys. Ini guys, ini guys. Kita ke tempat teman dulu guys. Apakah dia sudah poin guys? Atau belum? Poin kah? Poin? Hah? Ada? Oh, swingnya kau nembak tadi. Astaga. Kok? Nak tuh. Polisi melaboknya sana tuh, Jat. Kok? Tuh.
Ini teman guys. Poin 1 tas. Mantap guys, poinnya 1 tas. Bukan 1 karung, 1 tas. Tas terdapat. Go. Terima kasih guys udah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut pulang. Oke, poin 1 tas sudah nih.